Sakanen u Pacidul, u sakabecul, u saka'orip nu binawlan. Caay ka'idi kami u kakitaan, pakaen haca kami tu pakuyucay atu mabulaway a tamdamdaw. 這頭麵包樹就係講，𠊎這第六代祖公，哦，到花蓮个拿獎來種啊，七八月个這座黃記記當靚吼，心肚裡當感謝這個花蓮原住民，佢講拿獎來這個麵包樹種。 食麼个，變麼个。老來年人，親愛个原住民。